Sierra Leone, country of Western Africa. The country owes its name to the 15th-century Portuguese explorer Pedro da Sintra, the first European to sight and map Freetown Harbour. The original Portuguese name, Serra Leoa, Lion Mountains, referred to the range of hills that surrounds the harbour. The capital, Freetown, commands one of the world's largest natural harbours. Although most of the population is engaged in subsistence agriculture, Sierra Leone is also a mining center. Its land yields diamonds, gold bauxite, and rutile, titanium dioxide. Internal conflict crippled the country from the late 1980s onward, culminating in a brutal civil war that took place from 1991 to 2002. Since the end of the war, the government of Sierra Leone has undergone the arduous task of rebuilding the country's physical and social infrastructure while fostering reconciliation. Sierra Leone is bordered on the north and east by Guinea, on the south by Liberia, and on the west by the Atlantic Ocean. The country can be divided into four distinct physical regions: the coastal swamp, the Sierra Leone Peninsula, the interior plains, and the anterior plateau and mountain region. The coastal swamp region extends along the Atlantic for about 200 miles 320 kilometers. It is a flat, low-lying, and frequently flooded plain that is between 5 and 25 miles 8 and 40 kilometers wide and is composed mainly of sands and clays. Its numerous creeks and estuaries contain mangrove swamps. Sandbars, generally separated by silting lagoons, sometimes form the actual coast. The Sierra Leone Peninsula, which is the site of Freetown, is a region of thickly wooded mountains that run parallel to the sea for about 25 miles 40 kilometers. The Peninsula Mountains rise from the coastal swamps and reach some 2,900 feet 880 meters at Picket Hill. Inland from the coastal plain is the interior plains region. In the north it comprises featureless seasonal swamps known as spoly lands, spoly being a Temne word for those lands that are flooded in the rainy season and dry and hard in the dry season and on which only grass can grow. In the south the plains comprise rolling wooded country where isolated hills rise abruptly to more than 1,000 feet 300 meters. The interior contains a variety of landforms ranging from savanna-covered low plains to rocky scarp and hill country. The interior plateau and mountain region, encompassing roughly the eastern half of the country, is composed mainly of granite with a thick laterite, iron-bearing crust. To the west it is bounded by a narrow outcrop of mineral-bearing metamorphic rocks known as the Cambui schists. Rising above the plateau are a number of mountain masses. In the northeast the Loma Mountains are crowned by Mount Loma Mansa, Mount Bintamani, at 6,391 feet 1,948 meters, and the Tingi Mountains rise to 6,080 feet 1,853 meters at Sankanbiriwa Peak. Numerous narrow inland valley swamps associated with the river systems occur in this region. The country's drainage pattern is dense. Numerous rivers rise in the well-watered Fouta-Jalan highlands of Guinea and flow in a general northeast to southwest direction across Sierra Leone. Their middle courses are interrupted by rapids that restrict navigability to only a short distance inland. River levels show considerable seasonal fluctuations. The drainage system has 9 major rivers and a series of minor coastal creeks and tidal streams. From north to south the principal rivers are the Great Scarces, also called the Calente, Little Scarces, Rokul, also called the Seli, known in its lower course where it meets the Atlantic as the Sierra Leone River, Jibangbea, Jong, Siwa, Wanye, Moa, and Mano. The Great Scarces, Moa, and Meli, one of the Moa's tributaries, form portions of the border with Guinea, while the Mano forms much of the country's frontier with Liberia. The river basins range in size from 5,460 square miles 14,140 square km for the Siwa to less than 385 square miles 1,000 square km for the smaller basins. In most areas the dominant soils are of the weathered and leached lateritic type. Red to yellow-brown in color, they contain oxides of iron and aluminum antiacid.
Kaolin, China clays are important in some areas when cultivated. They are light, readily workable, and free draining, with productivity that depends largely on the nutrients provided by the vegetation previously cleared and burned. In the coastal plains, lateritic soils that have developed on sandy deposits are agriculturally poor, but those derived from basic igneous rocks are somewhat better. Swamp soils occur over large areas on the coastal plains where drainage is a problem. In coastal and estuarine areas where mangrove is the natural vegetation, productive soils can be acquired by clearance, but careful water control is sometimes needed to prevent toxicity. Sierra Leone, quốc gia phía Tây châu Phi, đất nước này mang tên của nhà thám hiểm người Bồ Đào Nha vào thế kỷ 15 Pedro de Sintra, người châu Âu đầu tiên nhìn thấy và lập bản đồ bến cảng Freetown. Tên tiếng Bồ Đào Nha ban đầu, Sierra Leone, núi sư tử, dùng để chỉ dãy đồi bao quanh bến cảng. Thủ đô Freetown chỉ huy một trong những bến cảng tự nhiên lớn nhất thế giới. Mặc dù phần lớn dân số làm nông nghiệp tự cung tự cấp, Sierra Leone cũng là một trung tâm khai thác mỏ. Đất đai của nó sinh ra kim cương, vàng, bauxit và rutile titan dioxide. Xung đột nội bộ đã làm tê liệt đất nước từ cuối những năm 1980 trở đi. Đỉnh điểm là cuộc nội chiến tàn khốc diễn ra từ năm 1991 đến năm 2002, kể từ khi chiến tranh kết thúc. Chính phủ của Sierra Leone đã trải qua nhiệm vụ gian khổ là xây dựng lại cơ sở hạ tầng vật chất và xã hội của đất nước, đồng thời bồi dưỡng hòa giải. Sierra Leone phía Bắc và phía Đông giáp Guinea, phía Nam giáp Liberia và phía Tây giáp Đại Tây Dương. Đất nước này có thể được chia thành 4 vùng tự nhiên: vùng đầm lầy ven biển, bán đảo Sierra Leone, vùng đồng bằng nội địa, vùng cao nguyên nội địa và vùng núi. Vùng đầm lầy ven biển kéo dài dọc theo Đại Tây Dương khoảng 200 dặm 320 km, đó là một căn hộ. Trũng thấp và đồng bằng thường xuyên bị ngập lụt, đó là từ 5 đến 25 dặm 8 và 40 km rộng và bao gồm chủ yếu là cát và đất sét. Nhiều lạch và cửa sông của nó chứa các đầm lầy ngập mặn, các bãi cát thường được ngăn cách bởi các đầm phá bạc, đôi khi tạo thành bờ biển thực tế. Bán đảo Sierra Leone là địa điểm của Freetown, là một vùng núi có cây cối rậm rạp chạy song song với biển trong khoảng 40 km. Dãy núi bán đảo nhô lên từ các đầm lầy ven biển và cao tới khoảng 2.900 feet 880 m tại đồi Pickett. Nội địa từ đồng bằng ven biển là miền đồng bằng nội địa ở phía Bắc. Nó bao gồm các đầm lầy đặc biệt theo mùa được gọi là Borderland. Boli là một từ Khmer để chỉ những vùng đất bị ngập lụt vào mùa mưa và khô cứng vào mùa khô, và trên đó chỉ có cỏ mọc ở phía nam. Vùng đồng bằng bao gồm đất nước cây cối rậm rạp, nơi những ngọn đồi bị cô lập đột ngột tăng lên đến hơn 1.000 feet 300 m. Nội địa có nhiều dạng địa hình khác nhau. Từ đồng bằng thấp có savan bao phủ đến đất nước đồi núi và núi đá. Vùng núi và cao nguyên nội địa bao gồm khoảng nửa phía đông của đất nước, được cấu tạo chủ yếu từ đá granite với lớp vỏ đá ong dày chứa sắt. Về phía tây, nó được bao bọc bởi một mỏm hẹp của đá biến chất chứa khoáng chất được gọi là cambuisis. Nổi lên trên cao nguyên là một số khối núi. Ở phía đông bắc, dãy núi Loma được đỉnh bởi núi Loma Mansa, núi Bintimani ở độ cao 6.391 feet 1.948 m, và dãy núi Kinji cao đến 6.080 feet 1.853 m tại đỉnh Sankandiriwa. Nhiều đầm lầy thung lũng nội địa hẹp liên quan đến hệ thống sông xuất hiện ở khu vực này. Mô hình thoát nước của đất nước dày đặc, nhiều con sông dâng lên ở vùng cao nguyên Kuta ra lần đầy nước của Guinea và chảy theo hướng chung từ đông bắc sang tây nam qua Sierra Leone. Các tuyến giữa của họ bị gián đoạn bởi các kênh đá hạn chế khả năng điều hướng chỉ trong một khoảng cách ngắn trong đất liền. Mực nước sông cho thấy sự dao động theo mùa đáng kể.
Just listen. Drifting, you are always drifting on while the storm about what's wrong. I wish some prettier thoughts would flow dust, but it's a rhythm of waves that pulls us. When I speak, it's underwater, underwater, so unclear. We're underwater, underwater. We're slipping further away. We're bound to be castaways. I'll bring to you. Come my direction. Lost in this pursuit. Drunk for attention. Set on a flash to get noticed. This is the furthest, the lowest. I'll do whatever it takes. So help another day. We're bound to be castaways. Please don't cast away. We're bound to be castaways. Please don't cast away. Rain falls when we most have doubts. Shields on hearts will keep turns out. Why should the truth